Syriza bizim Yunanistan'daki kardeş partimiz, Avrupa'daki sol partileri içerisindeki kardeş partimiz ve güçlü bir dayanışma içerisinde olduğumuz çok önemli bir parti. Syriza αριστερή που είναι, είναι αδερφός, κόμμα του αδερφός μας. Όπως είναι στην Ευρώπη η πιο πολύ αριστερή κόμμα που έχει. Έχουμε πολύ καλές σχέσεις, θέλουμε να φτιάξουμε πιο καλύτερα. Tabii çok zor bir dönemde Syriza önemli bir görev üstlendi Yunanistan'da ve başarısı için biz de onlarla dayanışma gösteriyoruz. Βέβαια, πιο δύσκολη στιγμή που έχει η κυβέρνηση και δύσκολη δουλειά που έχει, για να περάσουν αυτά, εμείς ό,τι μπορούμε από τα χέρια μας να περάσει. Συριζάνın başarısı, başarılı olması sadece bir partinin başarısı değil, dünya geleninde solun başarısı olarak görülecek. Αν κερδίζει τη ΣΥΡΙΖΑ, δεν είναι μόνο το ΣΥΡΙΖΑ που τα κερδίζει, αυτό είναι παγκόσμιο αριστερή. Νίκη του παγκόσμιου αριστερή τα είναι. Bu nedenle biz Syriza'nın her türlü göstereceği başarıyı kendi başarımız olarak, bütün solun başarısı olarak gördüğümüz için her türlü desteği sunmaya hazırız. Νίκη του ΣΥΡΙΖΑ, όπως μου είπε, δηλαδή το νίκη του παγκόσμιου αριστερή που τα γίνει.